Chief Executive Member Autonomous Council kep a Chief Executive Member abangphu atum kopilo ma Delhi along latum CM meeting do. Kachinidun ateng ke labangso meeting abang ke Constitution 125th Amendment Bill 2019 aphuthaksi kachingki pusi. Seta dak kopi koson atum kachingkilo ne laso alam abang ke nelitum sitame chini un-e, ta nelitum chinidun ateng abang ke la Constitution 125th Amendment Bill aphuthaksi chingkilo. Laso angbongsi ilitum Karbi Anglong a Chief Executive Member akehai abang, alangli press atum along kaningje ateng ke alangli hadak labangso angbong Delhi kedo esek ke kopilo ma MoS 1 lapen MoS 2 a-clause kedo-an kapa-implement-ji aphansi ke central government aphan choningri tekanglo pusi alangli. Labang ke nelitum kachinidun sir. Lasi ethe alam abang lasonlo, Constitution 125th ke 2019 aningkan February 6 arnisi Rajya Sabha along ka-introduce. Lapen labangso bill abang ke 2011, laso MoS, 2011 MoS, laso MoS pensi kacherap do. Labangso bill abang ke kopilo Department Related Standing Committee on Home Affairs pu do, halaso dak introduce det pen ke hapu nasi refer det. Lapen laso committee atum, laso standing committee atum abang ke March achiklo 5 arnisi 2020 an, halaso arnisi kopilo ma a-report kipi. A-report kipi. Lasi nelitum kipuji abang ke labangso a-bill along kopisi kedo ma, kopisi kave ma. Lapen nelitum inglong aso atum aphan Karbi Anglong lapen Dima Hasao, Karbi Anglong ke East West lo lapen Dima Hasao, la district kethom arlo kedo Hills Tribe proper atum aphan kopine akaheno do ma, keme do ma, kopisi kedo ma, lake non nelitum a-MP akehai Amarsing Ingti, Amarsing Tisso akehai si alangli labang ke lang pemesi, jongsi haladak kopine ilitum aphan kaheno dak dokok pulo tangte, halabangso alam abang ke koso angdengsi konatsi labangso objection kapele nangji ma, halaso abang ke alanglisi klem nangpo. Lapen ke jongsi ladak kopine kaheno lason dokok pulo tangte lake la ilitum Karbi Anglong lo, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao la district kethom labangso arlo kedo Hills Tribe proper atum abang aphan akaheno jongsi dokok pulo tangte kopima kaheno kedo, kopisi kechokche kedo ma, labang ke ilitum a-MP si hadak ke lam nangpele dun nangpo. Non nelitum kipuji abang ke nelitum a-stand ha 2021 pen pini arni an sitame MoS 2021 aphan ke kadokave pule nelitum kakhamkhe kali. Nelitum kakhamkhe ke haladak certain clauses do, particularly 2.3 abang. La council kangpu abang ke, labang ke nelitum ke halabangso ahut pen ta chedon unde lapen non sita chedonde. Athe labangso a-clause dak kethapdun thot ke Sixth Schedule kapahenoji aphanlo, lapen ke ladak ilitum kelongbom a-autonomy laso nangkapelongledetji aphanlo, pen la jongsi implement detlo pulo tangte kopilo ma, ilitum inglong akhei atum, akhei osomar atum abang ke emethang ahem hongthu along masi mo ephrang ke kopilo adim eklong avedetji. Lasi labang ke nelitum ke oppose ha kecheng pen ta oppose, non sita oppose, non ephrang sita oppose. Kadokave details damdelo ta hala MoS 2011 ateng council abang bang 50 dopo. Kaprek kaprek council alam kaprek kaprek lo ta ilitum Karbi Anglong Autonomous Council amen ta Karbi Anglong Autonomous Territorial Council pusi pupo. Haladak ke laso bill along mai dolo. Lapen ke ladak bang 50 dopo. Bang 50 angbong pen bang throk ke nominated lo, bang throk angbong so-arlo atum aphan bang hini nominate pon lalo eson abang. Lapen laso angbong akaprek kaprek do, lapen laso a-bill pass detlo te ningkan kepass pen ningkan isi angbong village council seng-et nangji. Laso alam do dak. Lapen ke laso bill jongsi pass detlo te inut a-MAC jongsi MLA mandet lapen ke kopilo MP mandet pulote lake halaso a-seat abang ke lake vacate nangkok. Avedet pu. MLA le mandun, MP le mandun. Ta non ilitum lason le mati di. Chu aphrang abang ta MP lo te ningkan pho ta abang dak rai krim mati. Lason athaksi non abang sita non ta dobom na. Jo laso abang avedet pu. Lapen ladak anti defection neli theklong, netum theklong, nelitum theklong abang ke anti defection ri do. Asap kape ri do. Jongsi Congress a-party amonit atumsi ha BJP ruling atum along do, BJP atumsi Congress ke-rule ahut pudunji pulote latum abang aphan ke disqualification alam dak do. Lapu pu ihidunjui abang ke dak ke kekhang do asap. Seta langdamlo pulo tangte la Autonomous Council ke a-member ke hala assembly lapen ke parliament ason along ason kali. Non ako ke bang 26 dolo. Bang 26 atumsi CM chingvai. Jo lapu. Hala dai kali mati di. Assembly along te komat party si majority ma, two third majority lo pulote halatumsi hai rule ko. Anpar atum ke opposition lo. Dak ke seta ke opposition ruling pu alam re. Opposition ruling pulote la treasury bench along kedo atum anat pu. Anpar atum ke party isivet seta question ta raise longlo, jat ta raise longlo, muthe dak ke party isivet po chepasiksak nelo pu alam anchot. La. Laso angbong pen ke kopilo 280 abang ke kopilo ma, Article 280 Finance Commission alam lo. Halaso Article 280 abang amend si, Article 280 along dak C pu do, halaso CA abang thapdun thotpo. Lasi halaso thapdun thotlo pulo tangte kopilo ma, hala ladak si ladak tokpo state pen council angbong tax do-an revenue do-an sharing kosonji ma, laso State Finance Commission atumsi langpo. Laso angbong pen ke kopilo ma hala state Consolidated Fund of India along pen sitame kopisi kelong kopisi longle ma, laso state pen a-sharing ahut seta halaso along seta council atum alam ta le-un rokpo. Laso alam lo, la details mo apor kaprek konane jongsi ako abang chethanbomlo non lo. Lasi ladak abang ke lain lo, la isi ke la 280 amend po, 280 amend along pina CA thapdunpo lang. Lapen ke Village Council, Municipal, Oh. Tarmane lason ho, laso abang ke to augment state consolidated fund pusi pu. State consolidated fund along kape-ongji aphansi la kopi athesi kape-ong nangji ma, to supplement resources of district council, village council and municipality council pu. Lasi alam abang ke langdamlo pulote indirectly ke halaso kopilo ma panchayat a-system abang ke ladaksi paju pondetlo. Daksi kopilo ma pedo ponkok lapu. Funding abang. Fund.